Cuando yo muera no quiero que lloren, no quiero ver que ninguno derrame ni una sola lágrima por mí. Tampoco quiero que me lleven flores, ni que me entierren leyendo papeles o escribiendo cartas que quizás ni entienda. Cuando yo muera quiero recorrer todo el lugar donde yace mi cuerpo, que ahora sin vida todos quieren ver. Nadie quería cuando estaba enfermo, que ahora sin vida todos quieren ver. Nadie quería cuando estaba enfermo. ¿Para qué las flores? ¿Para qué me lloran si voy a estar muerto? ¿Para qué compañía si voy a estar solo allá en el